2 мая свое очередное день рождения отметил Юрий Витальевич Дадюков. Он член Союза писателей Чувашии, автор 11 книг. И его писательский псевдоним Чудай Юрки. Сегодня проводимое мероприятие к 65-летнему юбилею. Вот ведь как. Репетиция. Фундаментально. Не спонтанно, а загодя вперед он готовится к этому событию. Что сказать? Похвально. 65 лет – это юбилей. Юрий Дадюков, Чудо-Юркий, как писатель-краевед, состоит в членстве Союза краеведов Чувашии, а также Чувашской национальной академии и в Академии Атманософия. Это знание о душе. Основатель в начале школы был философ, гуманист, поэт, музыкант, певец Анатолий Аринин. О нем очень многое можно сказать. Но прежде всего, это человек с фундаментальными пониманиями осознания. И из этой школы Атманософии поднялся до Академии Атманософии. Очень много книг ими издано, и книги даже хранятся в библиотеке, в библиотеке имени Ленина в Москве. Ну а далее. Вы знаете хорошо, Родина, отчизна, не всегда признает заслуги того или иного деятеля. Но мы, как соратники Юрия Дадюкова, лучше знаем и, оце... лучше знаем и оцениваем его деятельность. Он нам друг и товарищ, и всегда готов к помощи. Он офицер запаса, звание капитана, служил в советской армии в городе Мелитополь в части авиации. Состоит в членстве Союза советских офицеров, а также Чувашском региональном отделении Российский союз ветеранов. Юрий Витальевич – почетный донор России. Вот ведь как. Заметьте, неустанно пишет статьи, поднимает наболевшие вопросы в газете «Чебоксарская правда». Он является нештатным корреспондентом этой газеты. Юрий Дадюков является одним из организаторов болгары-чувашского турханата. Это дело его жизни. Вот. Это сведения я беру историю людей, умом листая. Автор книги Анатолий Петрович Ефимов-Урак. Он в прошлом профессор, доктор медицинских наук, академик 7 академий, ученый. На его счету несколько медицинских изобретений. Что я могу сказать? Прискорбно, его сегодня с нами нет, но память о нем остается. Он сын чувашского народа, герой чувашского народа. И вот в этой книге раскрываем мы страницу, и вот документальная база, как создавался болгаро-чувашский турханат. И он является третьим человеком в создании вот этого турханата. Первый Тархан Юхма Михаил Николаевич, второй вице-эльдебер Тархан Дадюков Юрий Витальевич, третье лицо вице-эльдебер Тархан Ефим Фурак Анатолий Петрович. С чем мы, конечно, горды. Именно этими людьми было придумано нагрудный знак «Герой болгаро-чувашского народа». Далее, с предложения, я думаю, Юрия Витальевича Дадюкова была введена золотая звезда. Золотую звезду в Советском Союзе за героизм награждали участников войн, также труда, трудовых деятелей, деятелей культуры, искусства, творчества. И в данном случае эта награда, ну, Советского Союза уже, как говорится, нету. Нет Советского Союза. Но звезду героя, золотую звезду, мы не должны забывать. Мы должны помнить. И поэтому символикой чувашского знамения там поверх этой звезды мы вправе утверждать среди деятелей культуры и искусства чувашского народа, выдающихся деятелей, я говорю, мы вправе награждать или присуждать вот эту золотую медаль. В данном случае, конечно, эта роль принадлежит Юрию Витальевичу Дудякову. Он как бы внес это предложение, и сообщество турханов, болгар-чувашских турханов, это приняло, одобрило всей душой. Собравшихся на вечер гостей Юрия Витальевича Дудякова, надо сказать, что все они являются выдающимися людьми. Со многими вы знакомы из моих фильмов. Но они все служили чувашскому народу от края до края. Многие из них являются членами Союза писателей Чувашии. Поэтому это выдающиеся люди. Ну, я, как ваш покорный слуга Олег Самана, как автор проекта этого фильма, репортажа, желаю вам приятного просмотра. Будьте здоровы, до новых встреч. Ну, прежде всего, хочу сказать, что все же это вечер. Хотелось бы не судить нас строго. Мы говорим там много, долго говорим, много доброго говорим в адрес Юрия Витальевича. Как у нас в России говорят, не судите и будете несудимы. Ну, вот как-то так. Ну, я с вами прощаюсь. Пока. Раз, два, три. Мӗнле калас-ки, 60 ҫул начало, еще где-то 20 повоюем, наверное. Паян пысӑк пора, паян ҫуралнӑ чаплӑ чаплӑ пӗрремӗш чӑваш поэчӗ Полоумсов Селеби. Чаплӑран та чаплӑ певица Зоя Андреева. Ну, и темне майпа те ҫавсен, ҫавсен хушшине те ҫакланма пултарнӑ. Юрий Радюков. Юрий Чудай. Ну, ҫапла пулса тухрӗ. А, атте аннене спасибо каламалла, ҫапла мана ҫавсем пек паллӑ ҫынсемпе пӗрле тӑрӑшса ҫуратнӑшӑн. И мӗн калас? Вот, лайк пенсинче Путина спасибо. Деньги дает, получили параде. Чӑваш халӑхне тоже спасибо, что вся место пошел давать. Дима, ну, помогла. А так мӗн каласшӑн? Паян кам мана хисеплерӗ, чунтан кала, вот икӗ ман аки, икӗ аки пур, там ӗлӗкхи юлташсам пур. Кунта тата вун ун ҫын чӗнме пулатчӗ, но лайӑххинче лайӑххисем ҫителӗклӗ. Вот он великое тогда выдался, а я не пулать, обещаю. Ҫитес ҫулта ку репетици. Ҫитес ҫулти лайӑх значит, проведение, проведение приглашенный через год опять только в тачанке. Так, тӑвансем, чӑвашсем, пӑлхар турганӗсем, кунта пӑха тӑватӑ чаплӑ ҫын ылтӑн ҫӑлтӑрсемпе ҫӳреҫҫӗ. Хавал пилк кунта олтӑ. Пулӗ та. Имен, тӑвансем, тӑвансем, эп ҫуралнӑ кунпа те ҫак черке тытсассӑн ҫапла юрӑсем ӗнтӗ чӑваш халӑх чаплӑ поэзика тайӑнтарса хӑех анса каять теҫҫӗ. Малтан чокаемся шампанскипе. Тайнам, тайнам тесе Люда Семенова юрлать, тайнам, тайнам тесе. Тайкаланса кайран утсан аппарата килет. Ну, юлташсем, ну, Самое надо обязательно. Кого достанем, тех. Давай. Мой лучший друг. Анатолий. Так, ну, по очереди, по очереди. Им каланӑ, домой тут пейте. В конце, может, калама выдай мощман. Мотор! Ну, мана хисепле ҫавна килнӗшӗн. Там, да, будет, чем пӑлхав чӑваш халӑхсене. Кунта чӑн чӑвашлан пухӑннӑ. Пӗр вырӑс та ҫук, пӑхатпӑр ман чун кӑна. Эп хапта чӑвашла. Георгий Андреевич, вы ведь Юра ҫурални Как жахнем, как жахнем, как жахнем. Так. Жахнем еще раз повторим. Гарвард! Я выпил. Гарвард! Ну, выпьем. Выпьем. Пӗрремӗшмен хисеплесе чӗннӗшӗн тавтапуҫ. Юра, тезка тепӗр нумай ҫул пӗрле юлташла. Опять явнах Евгений Болгаров. Не, не все понимают, понимаешь? Давай по-русски. То, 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 тоже это неудобно. По-русски Поэтому, все да. знают, да по-чувашски не все, да. Так, сказал, что спасибо, что с уважением, уважаю, пригласил, Юра. Значит, что скажи, день рождения. Это святой день года. В году самом. Поэтому, кто присутствует кто здесь, значит, всем добра, здоровья. Вчера мне тоже было как раз день рождения, справляли маленький, как говорится, коллектив собирали. Что скоро хочется сказать? Юра, он везде ходит. Не хочется вот так, хочется сказать, если не обидеться. Он молодец. Вообще везде успевает, везде, как говорится, подсказывает мне вот когда какие-то мероприятия вовремя. Дает результат. Даю результат. Это молодец. Всегда любому готов руку подать, помочь. Вот это чудесная черта человека. Поэтому сегодня здесь я уважаю, раз пригласил, нет вопросов, я говорю, обязательно приду. Значит, с большим удовольствием присутствую на его дне рождения. И хочу сказать, добра здоровья, чтобы ты также оставался боевым духом, смелым, всегда вот так помогал, ты всегда руку подай. Любому, значит, подскажут, что надо делать. Это чудесный черта. Я так родился. Да. Молодец. Как и Георгий Андреевич тоже. Всегда, никогда нет не говорит. Не, не, не один раз, не одно мероприятие, вместе мы были, значит, Больше, так, где-то так и 20 впредь, дай Бог, нам, вам тоже здоровья. Ну, Георгий Андреевич, Значит, поэтому много. Я, так, у кого налито? Ну, давайте. Рекламу, значит, надо знать. Да, тем поэтому более до 8 только. Только добра здоровья. Спасибо. Это Удачи, здоровья пока вроде есть, но все равно в первую очередь здоровье, потом, значит, удачи, везение, что есть придуман, все исполнилось, и детей у тебя прекрасные дети, умные дети, чудесные. Уже помогает И папе всем, уже. да, всем, всем, и всем присутствующим. Спасибо, давайте. то, что здесь пол стола, видите, сердечки дали. Их не заслужили. Стараются здесь. Только не могу. Так, Саша, что тебе Потянулись, Саша, потянулись. Ну, жахнем. А я бы, я бы еще Саша, не ну, возражаю. надо где-то. Не возражаю. Ты 4, ты 15. Пурне те хисеп туса, пирӗн авалхи несӗлсене хисеп туса, пирӗн авалхи гимн пулнӑ чӑвашсен. Алран кайми аки-сухи. Кӗреке юрри пулнӑ вӑл, ӗҫ юрри пулнӑ вӑл, ӗҫ гимнӗ пулнӑ. Чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш гимнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна Ҫав юрӑпа ӗҫке Юрӑ мар вӑл, вӑл гимн. Ҫак гимна эпир пӗр куплет юрласан питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ. Халал юрри. Алран кайми. Алран кайми. Аки-сухи. Асран кайми. Ай-яй-яй-яй. Тӗкӗштерсе Вот, вот, вот. Яланах Ой, матур. Виталий. Ваттисем пулӑшса пыччӑр. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш чӗлхе хушшинче вӑхӑт нумай пулмалла мар тет. А то пӗрремӗшне ӗҫни сая каять тет, иккӗмӗшӗпе ӑна тӗплемелле. Ҫавӑнпа та эп сӑмах парасшӑн халӗ эпир пуҫтарӑмӑр ваттисемпе, аслисемпе, аксакалӗсемпе терӗмӗр. Мӗншӗн тесен вӗсемпе вӗсем ват ҫын ват ҫын тенӗ ӑслӑ пуҫ. Вӗренсе пымалла вӗсенчен. Ҫавӑнпа та эп халь чи ҫаксене хушшинче сумлӑ ҫынсенчен пӗри. Кунта пирӗн пурте сумлӑ, ну, аслӑраххисене сӑмах паратпӑр. Чи пӗрремӗш пирӗн Петӗр Сидоркин. Петя Сидоров текен те пур. Лаштай. Петӗр Лаштай. Эп чӑвашла каларам ӑна. Эпир те хамӑр ҫапла чӗнетӗмӗрччӗ. Ун псевдонимӗ Лаштай. Вӑл питӗ пысӑк спортсмен, ҫав вӑхӑтрах питӗ паллӑ журналист, ҫав вӑхӑтрах спорт комментаторӗ, ҫав вӑхӑтрах телевиденире диктор пулса та ертсе пычӗ, спорт Пулнӑ, пулнӑ. репортажӗсем туса. Тата ытти тата ытти те судья тата ну каласа пӗтерме ҫук ыттине хӑвӑр калатӑр. Мастер Ҫавӑнпа та сире сӑмах нумай каласан сире валли калама юлмасть. Ну, чӑннипех ӗнтӗ эпӗ хӑй вӑл комсомолта ӗҫленӗ. Мана комсомол ҫӗкленӗ. Вӑл Елчӗк райкомӑн иккӗмӗш, пӗрремӗш секретарӗ. Ун хыҫҫӑн вара вӑтӑр ҫул каялла, ой, ҫур ӗмӗр каялла, ҫур ӗмӗр каялла мана сюда Великисем обкомне выставлялсан заводил партийную оборону масса работали. Ман умра суйламалла пулнӑ Олимпийсен чемпионӗ Соколов Валерий Сергеевич паян кӑна телевизорпа калаҫрӗ шалти. Ӑна суйламалла пулнӑ. Ну, анчах та ӑна тӳрех Мускава чӗннӗ пысӑк должноҫпа Мускава главный тренер сборной команды «Динамо», вообще «Динамо» по боксу. Вӑл бокс юрӑтка. Ҫав утмӑл саккӑрмӗш ҫулта чӑвашсен пӗрремӗш олимпийцӗ вӑл. И пӗрремӗш чӑвашсен Именно ырӑ медаль ҫӗнсе илнӗ ҫын. Пирӗн пилӗкӗн кӑна, пилӗкӗн кӑна. Пилӗкре вӑл чи пӗрремӗш пулса кӗмӗш ҫулта Мехикӑра ҫӗнсе илнӗ бокс енӗпе. Вот вара ҫав илӗшмен те кӑшкӑра укҫа уҫарса илнӗ мана сюда обкомне. Вот ҫавӑнта ман, ну, подъем тепӗр выртса каласшӑн. Кара ытти ҫӗрте те каламалла мар. Пуҫламӑшӗ пулнӑ. Ҫав пуҫламӑшӗ пулнӑ та нимӗн те каламалла. Откуда янӑ, пурте ярӑша тарасшӑн. Пурте янӑ. Черкесене тутарар, вӗсем пушӑ Эпир ҫакӑнта пурте тухнӑ Георгий Андреевич тоже хӑй вӑхӑтӗнче комсомолец пулнӑ. Вӑл Чӑваш Ен чемпионӗ кӑна мар, Ленинград чемпионӗ те пулнӑ Георгий Андреевич. Ленинград облаҫӗн та пулнӑ. Облаҫӗн чемпионӗ те пулнӑ Георгий Андреевич. Тоже паллӑ Питӗ легендарный ҫын вӑл. Легендарный. Прохоров Ҫӗр тата икҫӗмӗш радиовасме Чӑваш Республикин чемпионӗ пулнӑ нумай хутчен. Виталий Шаблаюн? Спринтер. Спорт мастерне ҫитеймерӗм, кандидат. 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 Кандидат пулнӑ. Урисем вӑрӑм пулнӑ, чупса тарма пултарнӑ. Хӗнесе ӗлкӗреймен мана. Ҫитмен. Красноармейски тӑрӑхӗнчен янӑ чупса илеймен. Анатолий вот Вчера только по телевизору выступал. Боксер и так далее. Хоккеист, хатте хоккей гулять. Анатолий Аринин, вчера только я восхищался, как красиво выступает он по телевизору. Как красиво. Спасибо, Анатолий. Спасибо. Похвалил, ну всех. Девушки красавицы сидят. Спортсменки, комсомолки, Комсомоле работали. профсоюзе были и так далее, и так далее. Ну, Ну, самый главный юбиляр, самый главный именинник. Это я. Юрий Витальевич, дорогой мой. Далеков был в обкоме комсомола вместе работали. Мой Далеков. дядя Георгий Твой Титович. дядя, Самых Георгий. лучших правил. Вместе мы работали. Я поэтому Дальков, я скажу, я никого не знаю. Нет, нет никого. Моего брата знаешь? А, конечно. Красивые люди, а у него родной брат работает директором спортивной школы. Красночитайской Тоже мастер спорта. школы. Какие великие люди! Я всех вас уважаю, всех люблю и поздравляю вчерашний 1 мая, а также день рождения дорогого Юрия Витальевича. Юрий Витальевич, Даньков, Да, это, давай, Нормально. не будем, давай, Юрий, нормально. дай, не будем специально, не будем. Да, не, не будем, ладно, да. ладно. Так, Давайте, рядом и так далее. ближними чукаемся. Ура! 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 Харикман. Спасибо! Харикман, давай, успей. Спасибо! Ну, ну, да, это. Ну, Василь, Анатолий, Анатолий. Вот, видишь, ну, не то слово, они все, там икӗ голса еще юлнӑ, добавишься. Сасӑсем, Что я говорю дальше, кому сказать, слушай, там мне. Сегодня план покажете. Разберемся по мере поступления. Так, Кстати, или так, извините, я но не могу, не могу, Подарок забыл вручить. не могу, не могу, Подарок, пожалуйста. не могу сказать, там добыть, там добыть. Чемодане. Пенсионера был Кирилл, был пенсионера Кирилл. Ҫӑлтӑрлӑ А, хисеплӗ ҫын лара. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха тархасшӑн, мӗншӗн тесен пурне те мана хут ҫырса паман, ҫавӑнпа та хӑвӑрпа паллаштарӑр, вара салам сӑмахне калӑр. Сирӗн хыҫҫӑн вара ваттисене асӑнса илетпӗр. Сире сӑмах. Паллаштарӑр хӑвӑрпа. Юрий сан Ун хыҫҫӑн сӑмах сире. Хӑш районтан мӗнле профессипа и имен, и мӗнле кӗнекесем ҫыратнӑ поэт от Бога. Мана все. Чи кӗскен каласан, сан тус теҫҫӗ мана халӗ. Малтан пулнӑ Юрий Петрович Петров. Вӑрмар районӗ. Малтан Вӑрмар районӗ, Арапуҫ ялӗ енчен. Кӗлпӗк пучӗ ҫулса иртнӗ пирӗн ялтан. Юрий Сантус тесе интернетра пӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑк пулсан пӗр пир. Эп малтан художник пулнӑ темелле, халь эп ҫамрӑк поэт. Юрий Витальевича хисеплесе епле ҫамрӑк япаласа вӑл юратать вӑл. Вот ун килӗнче музей те пур. Ҫак килӗнче ҫак япала пӗр экспонат пулма пултарать пуль тесе шанса килет ҫавна. Тата, тата тепӗр япала. Чӑн-чӑн арҫын 60 ҫулта ирӗке тухать. Ӗҫлеме пӑрахсан те имеется в виду. Ҫавӑнпа та ҫавна тӗпе хурса ҫыртӑм ҫакна. Тӑшшипе хамӑла икӗ куплет, вӑхӑт жалко. Пӑлхар чӑвашне да никуда. Веҫех хула. Ҫакӑр куплет ҫеҫ. 60 урлӑ каҫсан урӑх ҫын эп, пӑхӑнмастӑп кунта никама. Ҫуната та сарма пултаратӑп, вӑл ҫапли курӑнать хӑй санра. Ҫунатпа, чӑнахах ҫунатпа эс, ҫунатланнӑ анчах халь ҫеҫ мар, ҫунатланнӑ та пуль сӑпкарах эс, упранах, упранать те унпах та тымар. Шухӑшсем кӑларса вӗҫтеретӗн, ҫаврӑнаҫҫӗ вӗсем ҫӗр тавра. Вӗсенчен маларах та пыратӑн, умри кун ҫуратса ху пуҫра. Ҫунатсем сарнипе эс телейлӗ, Ирӗклӗн ҫеҫ пулать вӑл ҫапла, тымарсем пырӗпе питреклӗ, тӑван ҫӗр вӗҫертмест пуль апла. Сӑмахсем пӗтӗмпех пӗлтерӳллӗ, ӗҫӗсем шав пыраҫҫӗ мала, туртӑмсем те кунта ҫӗнтерӳллӗ, паттӑрсен пулмалла вӑл ҫапла. Паттӑрсем тенӗрен халь пӑхап та, вӑл тӑрать те умрах-ҫке ара. Чӑн пӑлхар чӑвашсем ҫаплипе те малти пулнӑ таври халӑхра. Савӑнса пек ҫакна та калатӑп, тӗслӗх курнӑ ун чух чӑвашра. Халь ӑна япсанра куратӑп, тӗслӗх вӑл чӑн улпара. Утмӑл урлӑ каҫсан улӑшмасть ҫын, хӑй пулсан ҫамрӑклах ҫапла. Паттӑрсан нихӑҫан сивӗнмест юн, асра тыт маттӑшун эс ҫакна. Общий поток. Для малого, для того. Куда ты тогда? Вот. Пирӗн хушӑра был талантливый учитель рисования, пединститут закончил, архитектор, был по СБ шледе, пӑлхав чӑваш геройӗ, паттӑрӗ, ун пек ҫынсем Чувашинче где-то больше 20 человек. Ну, поэт еще, ҫамрӑк поэт. Хӑйӗн талантне сыхласа пынӑ, ватӑсен вӑхӑт пулсан ҫырма пуҫланӑ. Поздний поэт, но наверстает год, и каждый день по две книги выпускает. Восходящий поэт чувашской поэзии. Кумик ҫырма надо, мӗнле калас, чуннан тухать, это из души выходит, он выстраданные. Рифму можно найти быстро, а что там в рифме есть? Рифмы блюд мало, это настоящий поэт, настоящий друг. Я рад, что я его учитель. Во многом я ему помогаю, Георгий Андреевич. Это мой ученик. Скажите, Ҫул паракан мана. Ҫул паракан, он это ҫул уҫа пынӑ. Аслӑ Арапуҫ каччи, Урмарский район каччи. Ну, это наш человек. Чӑн чӑваш каччи. За это Надо поддержать. очень благодарен. Автора надо Все это поддержать. уходит, а это навеки. Книга достойное место найдет. Я тоже книги выпускаю. Так, юлдашсем, Отец Вениамин, можно сказать, не обидится. У него все и выходки. И дальше, дальше. Просто он надежный мой друг. Место где-нибудь найдем. Ты сказал, придешь, не придешь, но пришел. Вот здесь. В центре зала. Вот подальше. На туда иди. стол посадим, Вот если туда. что. Где-нибудь Если не вызовем посуду где-нибудь. Это еще один майор милиции, майор авиации говорит, кам, кам, Трофим Сергеевич, куда я, мам, ладно, забуду, Третий год. Питӗ хисеплесе, пирӗштисем вӗсемпе пӗрле пулччӑр, ҫӳлти патшалӑхра пулччӑр вӗсем, рай пахчинче пулччӑр. Ҫавӑнпа та пурне те хисеп туса, пурне те ас туса, аса илсе ҫак черкене ӗҫме сӗнетӗп. Эй, ваттисем тет, пиртен уйрӑлса тухса кайнӑ Да. асаттесемпе асаннесем, кукамайсемпе кукаҫисем, ял-йыш, пӗлнисем, пӗлменнисем ларӑр пирӗн хушӑра, ӗҫӗр, ҫир. Пӗр турама пин турам тӑвӑр, ҫамрӑксене ваттисем пайласа парӑр. Мӗн эпир ӗҫнине, ҫинине пурте ӗҫтер, сӗт кӳлли пулса юлтӑр. Эпир вӗсене асӑнсан та, вӗсем пире ан асӑнччӑр, пысӑк хуйхӑсене пӗчӗк хуйхӑпа кӑларса яччӑр. Тогда будешь молодец. Куншӑн уйрӑм тав сире. Так, куншӑн ҫук, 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 Давай. Ой, да, Вера Васильевна, какая Кам мӗнле, кам тӑкса парать, кам, Кам тӑкса парать, парать, кам мӗн. Самое главное, когда гуляет, отдыхает, веселье, праздники и так далее, чтобы паузы не было, чтобы не зависало, чтобы пустоты не было. Поэтому, чтобы заполнить пустоту, малалла уява асӑсатпӑр. Эп чӑвашла юратап калаҫма, ҫавӑнпа та чӑвашла каларӑм. Асӑнса ӗҫнӗ хыҫҫӑн ялан пирӗн сирӗн мӗнле пӗлмест, пирӗн яланах сывлӑхшӑн здравие теҫҫӗ, за здравие. Помянули, значит, обязательно следующее за здравие. Поэтому предлагаю наполнить бокалы, рюмки и за наше здоровье, за всех живущих, не только за нас, за всех наших близких. Всем пожелаем им здоровья и нам, в частности, да, не помешает здоровье, да? Поэтому я предлагаю поднять бокалы, рюмки за здоровье. И всем на здоровье. Да-да-да-да. Освежать, дополнять. Там капли хотя бы надо. Вино. Хорошо форму держишь. Лайк, лайк, вот, капла, капла было. Еще да витте ҫупка пулин, ну, виҫе ҫитет. Спорт ветеранӗсем. Сывлӑшӑн, сывлӑшӑн. Мӗнле ҫав Нет. Вера Васильевна, сестра, эс кем каларӑм та хавалта пулать, эс хавал пулать пулсан обязательно ҫитес терӗм. А мӗн, Валентина Васильевна каларӗ, сана хисеплесех ялтан те автобуссен ларсах килеп терӗ. Ну, я только Верӑна та Верӑна, Верӑна та илсе килтерӗм. Ҫитес ҫул тоже ҫакӑнтах пухӑнатпӑр, пӗчӗк клубра, 65 ҫулне. А ҫакӑнта кӗтес тем пек. Эпӗ могу менять в городке только не место, и юлдашсем тоже ватлӑха улӑштармастӑп. Да, да, да. Вот, да, вот эта компания была, и там еще человек. Шӑппӑн ларатӑр тет, шӑппӑн шӑп лармашкӑн шӑпчӑк чӗппи мар эпир тесе каларӗ чӑваш. Ҫавӑнпа та эпир шӑппӑн ларатпӑр. Кӑштах ҫак уяв ятне сумне ҫӗклеме кӑштах юрламалла, кӑштах кӑштах каласан немножко разбавить надо музыкально и так далее, и так далее. Поэтому я предлагаю творческому потенциалу, сколько на высшем уровне. Анатолий Арынин. Да, да, да. Арынин, Коля. Но я не сумневаюсь. Ялти комсомолец, Комсомолец кӗветӗп, комсомолец кӗветӗп, чунӑм савни кӗветӗп. Мӗскере парнелем-ши тӑванӑм сана? Мӗн илсе парам-ши ҫуралнӑ куна? Паянас тесе ҫырам хаклӑ япала. Тӑванран хакли пулман, суймасть пулмалла. Уянӑттӑм савнипе хаклине ӑна. Ҫапла хитре ҫук-ши Тӑван юлташ савни пулсан, пурте пулсан. Ҫапла хитре ҫук-ши Тӑван юлташ савни пулсан, пурте пулсан. Браво, браво! Музыканты неустойчивые, а что заслуженный работник здравоохранения, он профессор музыканта, он ненадежнейший дохода. Яна на медучилище. Было такое? Да. Он- Поступила. Ее лице потеряли народного, народного артиста Чувашии. Ну, как Да вышло? ладно. Талант не пропьешь, Сергей Андреевич. Я Товар уже, я уже по всему миру. Спасибо. Кала, кала, кала. Хатты пулсан урӑх емес. Эпир Георгий Андреевичпа 73 ҫултан пӗрле пӗлетпӗр. Эпир студентсам, второй курсран, первый курс, второй курсра. Вӑсам большие, пысӑк ҫынсам, вӗсем, капитансам пулса вӗсем. Пире ҫавӑн чухне эпир лауреатсам пултӑмӑр та чӑваш меня студентсем хушшинче. Пире ҫам пек йӗркелерӗҫ мӗне ушкӑн. Ушкӑн ятне пӗлмеҫҫӗ. Каран организовать тусан, калан мӗн тусан урлӑ шусем Нарспи ятне пачӗ. Ҫав Нарспи эпӗ Совет Союзӗпе, Совет Союзӗ чухне ниҫта та пысӑк нихӑш вырӑн тата никам та такам пулман. Ирландире пӗтӗм тӗнчери фольклор фестивалӗ пулса. Ирландинче. Ирландинче тӗнче шайӗпе пӗр ҫын пӗр Совет Союзӗн мӗнӗ те пулман унта. Итлетпӗр. Ага. Ура, ура пусакан ҫын пулман, дипломатическое отношение тепӗр ҫав та пулман. Эпир ҫанта кайса, лайӑх вырӑн йышӑнса, пултарулӑхпа, пире кайран вара ҫав 73-мӗш ҫулта Георгий Андреевич Ахаи пӗтӗм тӗнчере любой ҫӗршыва кайса выступать тумалли ирӗк парса. Ага. Эпир кайран Венгрине карӑмӑр, Чехословакине кайма хатӗрлентӗмӗр. Ага. Ну, кайран эп качча тухса кайнӑ пирки Шупашкара не кайма та пултарнипе. Больницӑра медик, медик эпӗ вообще. Алӑ ҫул медикра. Ҫав вӑхӑтрах пултаруллӑ юрӑҫ. Юрласа Ну, халӗ киле каймастпӑр-ха. Халӗ репетици кӑна пулчӗ. Уже не надо. Это Феликс Дзержинский. Педагог. Мое Куҫҫульна пытар, кирлӗ мар йӗме, кирлӗ мар. Я не запиваю. Так, Юлдашев, еще один час 10 минут, они соскучились, петь хотят. Такие глупые хотят слушать. Это мой начальник по акмонософии. Это такая сложная наука. Вначале А мы с вами еще подмосковные, подмосковные вечера. Юхмель, слово за слово, шумовля, шумовля, кумашка, кумашка, княжиха, княжиха, там река Чангар, Сурка, и пересекались. Еще Шоголь ездили рыбу там ловить через этот наш деревню Шоголь, Шоголь, читай. Вы же помните, целые делегации, 7-8 Да, моторных да, мопедах, да, мопедах. На Да, на 1970-е годы. И мы с ним вот так идем по жизни. Ну, Ему был 12-13. Насчет гипноза это особый случай. Читаев был аншлаг. Я тоже в Казани работаю, в отпуске жил в деревне, говорит, там такой концерт туда-сюда с экспериментами, пошел. Но я такие номера сделал, главное, люди, он же гипнозист, гипнотизист и, и, еще что-то умеет делать, и может, люди засыпают, пляшут и так далее. Ну, талант он не потерял, он, он, он теперь, я пришел, я удивился, кандидат педагоги, ой, психологических наук, человек очень ценный, умный, свою новую науку открыл, как у нас это Геннадий Никандрович Волков. Волков, да. Да, он, он открыл народный педагогик, он науку о добре души от монософии. А дальше сам говорю, что монологи, наука о добре душе. Москва признал. Есть в Чебоксарах филиал Чебоксарах. Остальные два слова скажи. Ну, не два слова, а Сейчас. мы ждем слова приветствия, поздравления, Нет, вначале- всё, что он нет, о тебе нет. думает. Пусть он всем нам расскажет, и мы послушаем. Ну, надо Юра, Юра, Слово. Юра, сядьте, пожалуйста. Я за рулем. А мы я, от вас я, ждем. я за рулем. Сок. Слово. поздравления. Народ хочет. Меня поздравить. Сначала, нет, подарки давайте, мне надо подарки. Подарки еще? Вот от Московской финансово-юридической академии, которой Он здесь я ректор. являюсь региональным представителем, все здесь, если кому-то высшее образование для детей, для всего, по льготной сетке пойдете. Как куратор проведу и детей, и юристы, и психологи, и экономисты. Все у нас есть. Все. Это на Константина Иванова у меня офис, я там сижу. Все поможем, все сделаем как родным. Как родным. Друзья Юры, да, это мои друзья, да. Вот. Так что... Ждем подарков. Да. Так, подарки, значит. Подарки в студию. Юра, дорогой мой. Я стесняюсь. Я знаю, ты Я худой человек с маленький. картины. Я чуть-чуть. А, вот, вот. Да. Человек спортивный, да, вот давай померяем сейчас. Самый большой размер для тебя взял. Чего? Давай. Больше меня бывает, но я должен не хилый. Вот это, вот это утепленный вариант, утепленный вариант, Юра. О, а это я только мечтать мог. Одевать надо, что Да, ли? да, да, одевай. Самый большой дай, самый большой. Померьте. Самый большой. Второй, что ли? Я не спотею. А, штаны. Где? Давай, так, Давай, вот. сверху я не задохнусь. Нет, нет, Нормально, давай. потом снимешь. Ну, ну, это как у этого, у этой, угадай, Игорь Семенов. 62 размер. Вот как раз на рыбалку тебе. Ну, снимите. Как, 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 у Яку- как у Якубовича. О! Нормально, да? Ну, я помолодел, но это не буду девать. Не, Нет, нет, Юр, Юр, как новорожденный. Размером угадали. Соску ему дайте, соску. Где Как соска? космонавт, как шлем. Юра, никогда не замерзнешь. Нет, это мой размер. Смотри, мой размер. Я худой, но мне как раз подходит. Соску возьми. Давай, давай. Давай, давай. Так, это где ты? Юра, снимай. Раздевайся. Раздевайся догола. Мой размер? Как я худой. А то тельняшку не оденешь. Догола. Я не буду. Ну, ну, ты не балует. У меня жены нет, дети в Москве. Тельняшку надо на- положить сверху и все. Давай. Это полезная вещь. Что там еще? Тоже один, один Мореплавание. Рыбачка я моя, ты рыбачка, я рыба. На суше я на море. А вы не знали, что ты моряк? Ну что ж, если так пошел, На подругу едет. А я не знал, что ты морпехом был. понимаете, судьба везде бросал, везде честь вашей не посрамил. Молодец. Талантливый человек нигде не пропадет. Юра, теперь матросский танец с тебя. Эх, яблочко, куда ты катишься? Ко мне в рот попадешь, не воротишься. Эх, яблочко. Болит, болит, болит. Где музыка? Я хватит, хватит, хватит. Хватит, хватит. Раньше даже письмо не вручали, пока не Так, знали. Правильно? еще час остался. Хватит, наверное. Ты что, как? Как? Я, он Якубович, а я двигал бриз сегодня в 11. Хоть на концерт. Прям красиво. Все, все. Нет, на палубу. Ему швабру устраивает палубу. Книга, книга моя слабость. Модель, Теперь он модель. юнга, Книга моя слабость. молодой. Давай, Книга матрос. хочу. Эту книгу я выпустил. Так, внимательно слушаем все этого момента. Сборник. Так, здесь есть стихи про Юру. Написано. Да. Дорогому другу Юрию от всей души, с, на- с наилучшими пожеланиями творческого взлета, писательского и поэтического вдохновения, а также крепкого здоровья, долгих и э, до, долголетия и процветания во всем. В этой книге есть стихи, посвященные тебе. Найди, пожалуйста. Понимаете ли, вот Страницу. как хорошо с поэтами дружите. Это Но, значит, слушай, вот когда-то нам стихи писал Иван Крылов. Когда-то нам стихи писал Иван Крылов, а нынче пишет Юра Дадюков. было такое. Было такое, да? Вот, вот. Слушай, Вот зрение плохое. Раисе Сарбизис, Раиса Сарби рядом сидит, но ей Да, вот. академику научно-культурно-просветительского Два куплета хватит. Академии Дадюкову Юрию Витальевичу. Однажды встретились два... Я бу- должен посмотреть, зрение уходит. Вот, однажды встретились... Я крупный шрифт дам. Так, так, Крупный шрифт, дай мне. Ага. Однажды встретились два будущих поэта среди песчаных сурских, сурских берегов. Аринин шумерлинец по сюжету, другой читает Во, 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 Юрий во, вот, Датюков. Вот отсюда лучше. Истории стяжали И культуру от Шумерли до самых дочитай. И облекали жизнь в литературу соратники Аринин и Чудай. Мы Верили в порядочность и честность. И совесть нам, как песня по нутру. Жизнь только славой радует известность. Зарей победил рассветных поутру. Я самые прекрасные сравнения соратники по духу подберу. Гуманностью зажгу стихотворение, ведь истина в служении добру. Мы добру все заслужили, да. Однозначно. Пусть помнит Русь. Вот это слушай внимательно, как Нет, сильно. поэтам читать Пусть стихи помнит нельзя. Русь, вместе читаем. Да, пусть- помнит, пусть помнит Русь, Русь, что мы на свете жили среди задушевных тихих мужиков, что Родина мы искренне любили, борцы за истину, Аринин и Дадиков. Это мы. Так, так, друг мой, друг мой, сними, я тебя подниму. Опа, ох ты какой легкий, ох ты какой легкий. Бокалы Ой, поднять, Спасибо, салют дайте поцелуй. стрелять. Это, а мне пусть никто ничего не пишет. Вот это один стих меня увековечил до конца жизни. Понимаете? В рамочку. Понимаете? В рамочку. Естественно, вы что хотите? Юра, это родной, последняя книга, я ее не видел. Выбить на граните. Дружите с поэтами. Еще не все, еще не все. Хватит, хватит, меня не волнуйте, не волнуйте. Я не могу позволить, чтобы ты не писал. Я не могу позволить такого. Ну, это шедевр, шедевр. Аринин, я, Анатолий, ты мне удивляешь. От московского ректора, Что там еще я московского заслужил? ректора Что Московской там я заслужил? финансово-юридической академии, от нашего там я заслужил? начальника из Москвы, значит, чтобы ты писал, ты не забывал писать свои Кстати, стихи не только, я еще могу и эти писать. МФЮА. В Московской финансовой финансово-юридической академии. академии. Слушайте, это реклама. Это тебе. Не могу. И Отказать на не могу. авторучку, смотри, видишь, включается. Ух ты, ух ты. Платиновая. Последняя модель. И там написано МФЮА. Это я буду на самом видном месте. Спасибо. Так, и это Золотой еще, еще не пиро- все. А, не всё. Фирменный пакет московский финансовый. Самое главное, это самый дорогой пакет. Так, я задумался, я сам задумался, самому что ли идти учиться Какое? студентом Не быть. поздно. Какое число здесь? Еще не на Второе- пенсии. Январь, январь, Еще не на январь. пенсии. 2 мая, 2 мая. Здесь Я уже Исполнилось. Значит, на 70 пенсии. получить диплом. Да, короче. Юра, вопрос большой. Чем и как будешь расплачиваться Спасибо. такими Впереди подарками? длинная жизнь. когда Вечно должен будешь. Ничего Впереди страшного, мы длинная- разберемся. Свои, Подарки не длинные- расплачиваются. свои люди сочтут. Сочтут. Отработает, отработает. Отрабатывать Так, ну, придется. Анатолий, Писать, писать, так, это писать. надо дело отметить. Отметить. Писать это не Вот эту песню мы нас, это не это Андрей Кириллов, Уводит. Если узнали мы, как дороги чебоксарские вечера. Если узнали мы, как дороги шубашкарские вечера. Надо больше. Мотор, молодцы. Дорогой мой старший брат, разрешите мне слово взять? Георгий. Инициатива наказуема, но приветствуется. Вот смотрите, по-христиански Георгий. Да? Да. Георгий. Что значит Георгий? Георгий победоносец. Да. Что крестит? Именно Георгий, не Юрий. Это я точно знаю. Потому что у меня отец тоже Юрий. И Да, и да. Что про него могу сказать? Познакомились мы с ним поздно. Ты в садик ходил, я в школу ходил. Я и Ты школу- уже институт заканчивал, Да, не надо. и школу закончил. Я, я там в садик ходил, да. Было, было, было. Да. Близко познакомились уже в зрелом возрасте. Когда Союз я, советских офицеров. когда я, да, Союз Советских- когда я уже приехал с армии, да, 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 все. И мы близко с ним познакомились. Да. И что я могу сказать? Он мне жизнь круто изменил. Чуть-чуть. Не Твой- чуть-чуть. Траекторию твою. Прям, я не знаю, я не знал, что делать. И он мне так раз на стезю помог. Помог именно уверенность в себе. В нужное время. Ну да, вот я был не уверен. Он мне помог стать уверенным в себе. Сказал, Владимир, держись меня, мы сейчас, мы тебя, все это, как говорится, устроим». Разрулим. Да, разрулил. Молодец, да, было. Больше никому ничего не говорит. Больше ничего. не- Намек понял. Военная тайна. Да. И что могу сказать? Я всегда приветствую его, всегда, всегда рад его видеть, слышать в любое время. Попробуй не взять трубку, попробуй не перезвонить. Услышишь все о себе, и хорошее, и плохое. Ну, такое было. Что могу сказать? Дорогой ты мой брат, Я... здоровья тебе и будь счастлив. Спасибо. Когда ты будешь счастлив, дорогой ты мой брат, значит у тебя будет и здоровье, и в семье будет хорошо, и, так сказать, у тебя будет всегда все любить. Это и есть счастье. Будь счастлив, дорогой. Так, брат. За тебя. Хочу выпить. За тебя, Я не За- могу отказать. за Георгия Дадикова троекратно. Так, это мое. Один протяжный, два коротких, Евгений! Ура! Ура! Офицеры встали! Ура! Офицеры встали! Да, спасибо. Еще раз повторим. Троекратно, Евгений! Ура! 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 Стены трясутся, чувствуете, да? Еще бы! Там трещины пошли. Давай. До Москвы дошло. Как женщина рада, когда мужчина приветствует. Валя, он золотые медали есть, математика, отец Юрий Трофимович. Математика, физика. Да, и физика. Божьим данные. Он закончил элитные... Ты же сказал, что больше ничего. Все, спасибо, брат. Я горжусь, что ты у меня есть, я у тебя есть. Все, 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 спасибо. Есть почетное наказание, Юлдашев, а есть э, позорное Ман сестра там наказание. Вам говорит, почетное ман- досталось. подожди, ман сестра Почетное наказание – это награждение. Подожди. Так, Баластар, хочу познакомить. Если А там не нет. знает. Не, Это не, мой не, лучший друг из, из друзей, имейте в виду. Валя, Валя, Манарнзам и он развелся, и торгом Трабона, и развелись. Вам положить? Оба. Они давно врагами стали, а мы с ним по жизни идем. Спасибо нашим женам, нас свели. Иначе мы... Девчонки, возьмите. Представляете, дорогие друзья, Таванзем, Так. сегодня хороший день, хороший праздник. День рождения нашего Юры. Я ему, Юра, говорю, Не дальше не отвлекаться, говорю, не отвлекать. потому что мы друзья, такие близкие Вот, друзья, вот. что мы Дети вы такие были. понимаем друг Юра. друга с полуслова, мы друг друга поддерживаем во всем. Он позвонит. Если не, не звонит, я, знаешь, обижаться начинаю. Чего не звонит? Он сам меня ищет. Переживать начинаешь, Он меня да. ищет, ищет. Мало ли ищет. что случилось. Я сразу Ищет, звоню. ищет, Юра, ищет. что это такое? Что там Он ищет. нету звонка от тебя? Все, говорит, нормально. Если я не звоню, новостей нет, значит хорошие новости. Что, все нормально. И слава богу. Мы всегда вот так. Мы с ним в шашки играем. Это наш Он, он, турнир. он, он шахматы боится, потому что я он сразу те 10 ходов ей мат. Шашка он иногда выигрывает. И я тоже счастлив. Так, Мы шутка, шашки игра- шутка, шутка. Шашки играем. Да. У нас такой турнир проходит, что Когда я выпивший, он сразу дает. шашисты Совет будут завидовать, как мы играем с ним. Но в итоге боевая ничья. Слушаем тост. Дальше. Я очень рад, что я познакомился с тобой. Я дружу с тобой. И желаю тебе, чтобы ты долго жил, радовал не только меня, но своих родственников, друзей всех. Всех-всех-всех. Чтобы у тебя было все хорошо в жизни. И за это ничего не было. Давай за это выпьем, выпьем. За Давай тебя. я тебя поцелую. Как люди не брать, только не... Что там? А бокалы налиты? Так, ладно, Еще не ветер. А то э, пустыми мы никак не, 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 не Все, досказанное, досказанное, выпьем. Не могу. Так, Юлдашем, Юлдашем, за сказанное моим другом хорошее слово. Давайте присоединяюсь. Так, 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 так. Так, так. Я знаешь, сегодня о чем доволен? Как Георгий Андреевич доволен с Верой Васильевной сидит рядом. У них столько общего. Они... Сто лет вместе. Вот ты что? Сегодня 50 ровно. Как вы друг друга знаете? В мае поехали сами. Теперь э, дуэт у нас мужской образовался. Юрий Витальевич, мы давно встречаемся, так сказать, в тесной, тесной компании, так сказать. И нас хотели, кстати, разлучить, понимаешь. Два-три года, да, не встречались. Да. Так что я очень рад, что мы... Коронавирус виноват. Да, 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 да. Так что спасибо тебе, что ты есть у нас. Так что благодаря тебе мы с, с дядей Толь, да, Толей, так сказать, были на коне. Ты, как сказать, увидел нас, так сказать, э, именно... В бою. 30 лет, наверное, 30 лет. Да, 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 да. Так что тебе самое главное здоровья, здоровья и здоровья. Я не понял. И что скажет мой лучший друг Исакова? Дорогой. Между нами чистейший еврей Владимир Исакович из Авраама. Он не обижается, что он еврей. На него смотрите, он видишь, Слушай, он ну, улыбается. я не могу. Израиль, Израилевый сын. Не могу понять. Откуда я? Ну дай человеку сказать. Скажи, скажи. Послушаем. Знаете, я, Юрий, хочу просто дополнить. Сказано много, сказано очень хорошее. Я думаю, сегодняшнее то, что люди и о нем говорили, это было прекрасно. Прекрасно. Я дополнить тоже хочу. Да. Мне очень нравится Юра, во-первых, как я его знаю, уже давным-давно. Честен, правдив. Вы поймите, вот свою писательскую деятельность, прочее, он начинал, может быть, просто с карандаша, с бумажки. А как это шло? Везде со скрипом. Все не воспринималось, все не так. А он все перебарывал, перебарывал, перебарывал. Искал себя. И все равно чего-то добился, будем говорить. Это первое. Другое хочу сказать. Мне нравится еще другое. Вот поймите, вы мамы, папы. Мы все хотим, чтобы дети наши были счастливы. Вы видите, на уровне правительства просто сейчас идет. Как нас учить, как школу переводить, как воспитание переделать, чтобы люди, дети росли, были счастливы и так далее, и так далее, и так далее. А вот как раз я к нему. Поймите, его район, его колхоз. И он везде общественный деятель. Вот куда ни сунься, он везде общественный деятель. И он везде старается. Он И успевает. смотрите, он очень правду говорит. У него, в нем нет лжи. Он правдив. Вы поймите. И вот это писательский союз, наши, будем говорить, извините, может, я неправильно скажу, поэта, ну, как-то, может, не подходит. Старается. Вот смотрите, сегодня мы смотрим, он пригласил всех знаменитых наших ребят, товарищей, и он поднимает нашу чуваш в этом. А смотрите, если бы не, не такие, как он, кто бы поднимал наше просветительское искусство в Чувашии? Ну нет людей, вот выйди за двор чего. Они не А хотят. они маломальски добровольно показывают нашу правду о колхозном крестьянстве, о чувашском быте, о чувашской нашей национальности. Да. Смотрите, сегодня мы пели. Мы вспоминали всех. Спокойно. И, как говорится, по-русски, единственное будущих детей, для наших будущих. Мы же что? И жили, прожили. Знаете что? Дай Бог ему здоровья, чтобы он продвигал дальше то, что я сказал. Чувашские дела. Благодаря вот этим ребятам, Чувашские дела. И ты да, чувашские которые дела. помогают, стараются. И дай Бог, чтобы все было Покороче. хорошо. Это моя троюродная сестра по линии э, матери. Э, моя мать и ее мать двоюродная, а мы двоюродные. Наши, моя детские и ее бабушка родные. Э, Валентина Васильевна э, Ваню, Ванюшкина. Заслуженный деятель чувашской национальной культуры. Хорошо поет. И Строитель с большим стажем. Почетный пенсионерка. Ветеран Почетный. Вот. Но Ну, про Что пенсионерку хочу- можно было опустить. Ну, Что хочу добавить, а, это то, что на работе приходилось работать, готовила эскизы а, по лучшему двору. Первое место заняли мы в аэропорту, второе место заняли а, это, на улице Никитина, третье место заняли по улице Ашмарина. Вот э, приходилось и рисовать, и петь, и в комсомоле работали немало, поэтому Юра тоже работал. Было, было, было. Да, этот, Боевая молодость. ком- через комсомольскую линию Югославии ездила, слава ты. богу, да, очень хорошо там Как красиво было, было. конечно, в свое время мы ездили. Так. Что хочу сказать, Юра, дай бог тебе здоровья, мы все, все от души, от всей души, все наши родственники, брат наш старший тоже говорит, они копят две капли воды. Кстати, ну надо кровь же, не пропала. путают даже Йон- сосед, Йон да, Журалман, Йон соседку Журалман. даже запутала. Начальник цеха тракторного завода, Да, большой да, да. человек. Тысяч человеком Да. командовал. И всех поздравляю, просили поздравить. Спасибо. Желают здоровья все, за- счастья тебе, благополучия во всех делах. Конечно, я твои книги, сколько книг у твоих Все- выпустилось, все хранишь. у меня есть. Я читаю, удивляюсь. Мы говорим на одном языке, а какой богатый язык в этой книге, это удивиться можно. Но ты родился очень прекрасный, хоро- прекрасное, хорошее время. Все Мы- цветет. Родился Кругом на Пасху в цветы. воскресенье. И мне в этом неудача везет. 2 мая 59 А. году Пасха. Воскресенье. То воскресенье родился, они что-то добиваются. И Ну следите, да. Красный день. Ну, Тем более на Пасху. ты телес, я телес, друг друга хорошо понимаем. Ну, И давайте, хочу один 59-м куплет. вряд ли А, красный спой, спой, Про, спой, спой. про деревню Читайскую. Давайте. Онжу сürgünече кужайлердечеш колхоз пахченжи сирензем. Оркестр вылячы хаваслындашлачы телейлі шамрак мажарзем. Оркестр вылячы хаваслындашлачы телейлі шамрак мажарзем. Анжақ сиренземде квак чечексемде кужайлертмериш мане. Санайып шырарым, санайып санарым, именжі кушпага сирень. Санайып шырарым, санайып санарым, именжі кушпага сирень. Телевода марикин каларын хавасын, юраши сире азатма. Ялгулдан явашын каларын даргашын, пире бурберек шуламай. Ялгулдан хавасын каларын даргашын, пире бурберек шуламай. Ах, мен жиш, ах, мен жиш, шуле кыштах варамарши, авага тухры сирин шур. Сыл бул деренезе самах ченемезер, еппечен эбе юлдым тарза. Сыл бул деренезе самах ченемезер, еппечен эбе юлдым тарза. Сарадымла карирте, ырдумла жуирте, авланжеш тусем дандашсем. Перезанжешке тузам печенье пчередеп, савнищем шавна анланзам. Перезанжешке тузам печенье пчередеп, савнищем шавна анланзам. Читай, Юра. Хлопаем! Впервые, слушай, не могу. А все слышат, не могу не принять. Садовой. Дальше на всем ломах. Ну, так, сувенир баран керегене кірді деп. Кірсе, Ман керегене кірді. Сам не кірсе уже. Уже команду дают. Вы большой человек, то, в то же время такой же, как и мы. Но главное, что вас отли- от- отличает от нас, вы умеете находить то, что мы частенько не видим. Вот так что про- так же продолжайте. Это Пушкин сказал, мы много до того ленивы, что Он тоже что так лежит понял, на, да? на А я не знал, А я Пушкина прислушан, нахожу. Видишь, какие кадры сюда собрал. Ну, я так Не кадры, это тебя друзья пришли. Нет, что не смотри, каждый лично. Не шагнул богом и так далее. И, и дальше так будет. На следующем году вот здесь еще половинки будет побольше. Э, Вы здесь приглашенные, считайте, в мае здесь видимся. Познакомился Ну, покороче. в семнадцатом году. этим. Да, брали мы Крым. Крым, да. Акатуй. Или, или, Ага- или Махач, э, Крым Агадой. Акатуй был. Э, Балаклава, Балаклава. И вот с тех Балаклава, пор Балаклава. мы общаемся, живем Балаклава. как соседи. Тем более в Чапаевском поселке. Там Да, в одной 200 остановке метров. друг от друга там. Вот у нас Толик тоже, кстати. Толик был. Друг Я его хороший, лучшим да. другу своей квартиры отдал. Ну, Тоже правда. еще Да, один пусть сосед. живет. Так, не И по что- теме. и что- по- и Туда что смотри, самое на кам- интересное? на камеру смотри. Что самое интересное, ты замечательный человек. Я такой. Вот, да. Хороший. Прекрасный, душевный. С тобой можно поболтать. Я сколько раз вот На встречался. любые темы. На любые темы. Сколько раз я встречался с ним с тех пор. Скучать Я, не дам. я всегда радовался, никогда не скучал. Вот замечательный человек, да, вот. Такому пожелаю сейчас, сейчас самое главное, здоровья крепкого. И мы еще будем видеть с тобой, знаешь, сколько? Долго, Очень долго. Так, так, так. Валера, только жену не скажи, что мы иногда с тобой встречаемся. Жена сказала, ты моего мужа или гениальным делаешь, или Не, ты она- сопьешься. она Она, иногда- боится. иногда. Иногда, да, Иногда. замечание делает. Мы слишком близко Но, друг к но другу сам, понимаем. самое главное то, что... Да, это очень... Так, товарищи, вы не знаете, вы с кем сидите. Он гениальный компьютерщик, он в Мелегорске зарабатывает на компьютерном мире. Дальше, короче, скажи, ты какой специалист? Специалист. Ну, Покороче. специалист больше, знаете, По какой линии? интернет, Покороче. интернет, да, компьютер, вот эти все работы, да. Может быть, вам, я не знаю, Деньги. деньги надо приумножить, инвестиции, Поможет, да. поможет. Биржевик? Нет, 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 покруче, это, покруче. это уже, наверное, нет, Имеет в виду. криптовалюта, это, Криптовалюта, вот он она большущий, сейчас более Тюрьма перспективна, закончилась. сразу скажу, Умнейший мужик. но финансовый рынок, который был, он уже не такой перспективный. Девочки, чай будет? Нечего ловить, вот я сразу скажу. Найдите. Акции Я- Сбербанка, я- там, я- Газпрома, ну нечего делать просто, ну нечего, ничего там не заработать, Покороче. я вам сразу говорю. Да, да. Скоро, Слушайте, все, рекламу хорошую скоро делают. все это будет закругляться, все системы, и приходить новые. 25 минут Ну, поймите, суть основная была сказана, да? То есть это все будет не Слушай, нужно реклама. человечеству, ну, нам даже долго времени пройдет. Мы придем в новое Дома, время. сака же, сака же. Обязательно. Обидно, Обязательно обидно. Видишь, тут гуляй да гуляй еще. Уверен просто в этом. И мир будет другой. Все, все, давай. Ну, кто хочет слово сказать, Толик, Благодарю сказал? каждого гостя, кто пришел. Да. Большое спасибо. Спасибо. Что вы к Юре приехали. За От души, от всего Да, да, сердца. все, тихо, тихо, 25 минут. Удачи. 20. Посидим Давай, садись. по-хорошему. Айда, пускай доскажет. Я это неправильно зашла. Нет. Так, по, по пути мы, в общем, заехали в Пензенскую область, там проводили Агадой, Вместе были? первый Агадой, потом в Крыму. А до Крыма где-то в Фанагории тоже двух баранов там Так, купили. Уничтожили. Меня не спроси-ка, я бы... Так, лимит, время, лимит, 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 время, лимит. Она что, очень хорошо говорит. Вместе Мы вместе ехали. Им больше нечего сказать. Крым, Крым Последний месяц я его еле-еле пробил. Дорогой гость, надо, наверное, налить. Ну, а я, ну, не видел, не умею. Я отрезала. Так, наш начальник, так, тихо, я звезду героя. Куда ушел? Я звезду героя. За здравие нашего именинника. Спасибо большое. Да, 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 да. Но, да, ну, еще И каждый может оценить. Спасибо. Музыка дает, вон, разрешение. Да, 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 да. Так я так, одну фронтальный снимок хочу делать. Так, в следующий раз закажу 4 часа. 3 часа будем до 8 гулять. Пакеты не остались, да? Валя, Валя, внимание. Потому что поздно начали. Я сам здесь ни разу не заказал, надо здесь 4 собирать, за 4 часа мы успеем. И выводы делаем. Не, 2,5 мало, минимум 3,5. Давай, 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 давай. Не могу сказать. Вот это тоже потом собирать надо. Нет меня. А у вас салфетки еще есть? Не-не-не. Пленка, Так, товарищи, пленка. друзья, праздник состоялся, все было прекрасно, замечательно, но пора закрываться, пора уже завершать наше культурное, прекрасное, замечательное Так, вот мероприятие. это собирай. Счастлив. Все, что он скажет, мы воспримем с удовольствием. Не, Абламар, Послушай. хвалить не буду. Послушай. Потому что предел совершенству нет, это в науке так говорят. Я академия, академия, э, посиделка, э, посвященная моему дню Очень много рождения. пакетов было. Я оцениваю на пятерка, только не с плюсом, минусом. Чтобы в следующий раз еще чуть-чуть движение сделали. Каждый здесь, здесь собравшийся был личность. Каждый выразился, каждый состоялся. Ну, каждый вклад в великие обороны и России, и Творческий. благополучие, и творчество, и блин, благосостояние, и с- делали большие дела и в медицине, и в искусстве, и в производстве, и в науке. Вы не знаете, вот это Аринин, это второй, это Никандров, э, Волфин Геннадий Никандрович. Он свое оп- направление открыл э, от Моносовича, сурмонологии. Ну, Москва признала, он пробивается. Как великие люди, им тяжело. Он зовет себе в академию. Здесь еще великий человек сидит, вот этот Сандус, восходящая звезда Чувашка поэзии. Он копил знаний, чтобы стихи писать 60 лет. Он писал. Выставили только сейчас начал. Он мне такой он стих подарил. Ну, загляденье. И это пишется э, с громадным опытом. Тут все личности. а, Это боксер, производственник. Он за себя посадит, других у- уложит. Ну, все личности. А это отец... Не будем. Да, не будем. Уже знаем. А это чувак Авдани глазят. Юрий Андреевич, это легенда наша. Пожарная, да, каждый. Так, тут и профессор есть, э, Да, Краснов. время уже вышло. Юлдасен, я пью. Как хорош был нам сегодня, как, как там Пушкин сказал, как был наш близкий круг вот этот общительный. Но я виноват один, нам еще один час не хватил хотя бы. Все хватило? Да, так 4 часа в следующий раз будет, не, не позже. 4 часа. И это будет- я пью и это будет за, за пасашок. кадр. Это пасашок, и потом кто сколько может. Ты, оказывается, двухкратный герой. Да, трехкратный. Ну, Такой стол, я надо уходить. Менять надо. Так, секунду тишины. На правах Кто не ведущего, сказал? раз мне сегодня доверили, Пакет мне десять. слова не давали, я Давай. беру сам. Давай. Потому что В конце. вы меня поняли. Да. Никто мне слова не давал, я сам беру. Потому что на правах ведущего я должен начинать, должен завершать. Да. Да. Вот хали итлепер шопангына, мана Юра щак уяв каҫне килнӗ май, чӗннӗ май каларӗ. Ряд ты пишешь. Сова ҫырса килмесен, эс кунта килместӗн терӗ. Ну, эп килтӗм, сӑвине те илсе килтӗм. Ҫавӑнпа та мӗнле пулса тухрӗ пӗлмес, эп итлетпӗр. Чутай Юркине Карай каччинчен. Эп Карайӗнчен. Эп сӑвӑҫ мар, ҫыравҫӑ мар. Ҫапах та сан пирки, юлташӑм, сӑвӑ йӗрки шӑрҫалама хаваспалах эп лартӑм. Юлташ тесен эс пит маттур, поэзире те эс сатур. Хӑв тунӑ ыр ӗҫсемпе юлатӑн эс историре. Тавра пӗлӳҫӗсен сукмакӗпе эс ҫитрӗн Сувара, Крыма. Турри пилленӗ тивлетпе эс уҫрӑн палӑк та юпа. Малашлӑхра, малашлӑха ҫирӗп утма сунатӑп. Пул эс сывлӑхпа, хӑватлӑхпа, сулмаклӑхпа, парӑнтар эс тумхахлӑха. Пул эс юнашар, пул пархатар. Ӗҫсем пыччӑр ялан кал-кал. Ырпуллӑха ҫиттӗр вӑй-хал, ҫапларах пулӗ ман халал. Виталий Молодец. Ах ты, мӗнле, мӗнле талант сан Ман валли, Сана кӗнеке валли ҫырса пар, Да, хатӗре сӑвӑ. да, да. Кӗнеке кӑлармалла. Вот, я Эп пишу, ҫырса килтӗм, вот, кӗнеке валли тархасшӑн. Вӑл Лах чиксе хур, лах чиксе хур. Вне плана, вне э, Я напросился, извините. Эп сана хыды. Вот харатямба про группу Юра, не надо, мне твой праздник. Весел. Это все знают. Ку ман салам сӑмахӗ пулчӗ. Тав пурне те. Тавтапуҫ. Кам кам сӑмах каламан? Юра, итлеме пӗл. Итлеме пӗл. Тавтапуҫ хӑнана чӗннӗшӗн. Хӑнасем пурте чаплӑ, пурте мухтавлӑ, пурте кӑмӑллӑ. Юра, эс кӑштах шӑпрах. Тав сана. Тав только водку вас. Дайте водку мне. Водки, водки есть же? Камень яман. Ырӑ каҫ пурне те. Тавтапуҫ пурне те. Тав сире. Будьте здоровы, живите богато, а мы уезжаем на дому Так, не совсем. Хочу общую фото делать. Гуляли Общую на фото возьми. празднике вашем, нигде не видали мы праздника Ну, краше. покажи общее фото Чтоб вам для моей приезжали книги. желанные гости, чтоб люди на вас не имели бы злости, чтоб дружной работою вашей бригады все были довольны, довольны и рады. Так будьте здоровы, живите богато, а мы уезжаем на дому Гуляли на празднике вашем, нигде не видали. Ну, да всем, хочу общее фото делать. Не уходите, не выпущу. Общее фото. Все. Вот здесь, в этом углу. Общее фото. Открывайте глаза. Раз, два, три.